Sarui kaham joto no no. Thangnaima 14 January yo BNPT hing ye chini Bru ni Autonomous District Council demand khenai hing bahchamo ni uklau wo onek jon bai khe chini IDP ni sahka wo gbangma comment hamya khe khe yag ha. Abo no tui ye chini IDP ni youth, Bru IDP Youth Association through di phano aboro BNPT kha thing yo involve kroi, are khe aboro le chung le kunu maha pho sisoimo pho kroi hingmo dei khe ma kautma brao phano kau pherao ye sa ha. Khe abo dei kheno tini yo gbangma social media rao wo jate rokom chung dopha bai dopha ni bsing yo pheletma dei akoi dei khe jate rokom khe kau baihkhouh ha, abo ni uklau wo. Tini yo ang pho the thini sa ni mchumo ni baoh panda wo khe sa ni choung ou. Skangther wo joto ni sahka wo kro deramo tong hai sing khe khoma saing ou. Akhe chámo bai gothoimo tong hai sing khe chung choung snam ye buskang wo brekhe chung joto jati bai akhe chung joto dopha bai krunglai ye, kthalai ye tongmai nai abo ni khaoh bai pho chung uaingsouhlai ye mchi snamlai nai ni panda wo joto no sahka wo pal saing ou. Khe keha ma hai sing khe borao je BNDP hing kha, BNPT hing kha sanai rao, borao no kunu chini Bru ni intellectual brouh rao, akhe sinai nuhnai, akhe houhgra kaham rao, borao pho no jukti rimo tongthaih nai ya hing ye ma choung ou. Chini ro Tripura wo tong kcham rao phano gbangma NGO songothon, social organization rao, akhe sinai nuhnai intellectual person rao phano keha pho chini Bru ni bsing yo borao no jukti rimo ni hawang khe ong ya hing ma choung ou. Abo dei khe sudu IDP rao mung thaoh ya brao to ri ya no, brao pho maha pho sisoing ja ya, kma mi sing khe brao pho thanngnai 23, 24 years je relief wo khe ma tongmo, abo ni dosa ni youh nai ni panda se brao gbangma khe samung saohthaih ye samung tang tong thing yo. Are hing sing pho se brao abo samung no taoh la sing success khe lamai ya khe ong ye tong kho, ongmo ni panda wo brao bodei khe ma idea ri soing ye tini Autonomous District Council saing naima ni hing ye brao ni thing yo pho kunu involve khe tongmo hing ye chung asa ya. Abo mung thaoh ya ye chini ro local side ni ching jara tong kcham khe tongnai rao ni sahka phano aboro wo koyekjon brao je khanai rao mang se ong khna hingma choung ou. Gbangma chini Bru ni bsing pho intellectual person rao tong ou, bibhinno social organization ni, NGO organization rao ni gbangma houhgra kaham rao phano tongpai ou. Himba hing pho brao ni thing yo kunu jukti kaham rao tui ye, houhgra kaham rao aro involve khe ye, bsing dei khe ye ba advice khe tongnai rao phano tongnai ya hing ye ang ma choung ou. Bo ye no tini yo chung srai khe nuh ou, aro brao je songothon kha thing yo maisingnai rao ni brao ni background wo chung nai nai hai sing khe, chung joto sningpaimo sroh se. Khe chini Bru le sara Tripura wo north, south, tini west, joto district wo no chung eight district ka thing yo joto district wo no chung side dei peing dei kheno chung tongpai ou. Are khe ba ye aboro songothon kha thing yo joto nai nai hai khe chung sipaimo sroh se, ro chini thing yo koyekjon juaing rao bchi kro ye bodei khe tang mi se ong khna hingma choung ou. Are khe ba ye chini being dopha, being jati, joto chung ro 19 tribe chung tongnai rao ni sahka wo, chini bo chini juaing rao bodei khe choungsa dei khe ongmo rao ni sahka wo khoma brao nijer phano saing ha. Abo dei kheno chung joto pho mchi snam le nma le, chung le joto se tini yo 19, 20 tribe last sing se being dopha kongklau rao bai se chung phaingpai li ya khe ong tongmo ni panda wo buskang rao pho, buskang future rao pho chung bodei khe ma khaphang tuisa ya mani. Tini abo mung thaoh ya ye chini Jampui Hill wo jara Mizo Convention hing ye Autonomous District Council saing tongnai rao no pho chung Bru mang chouhmung ong ya ye, joto chung Tiprasa ni bsing yo se brao pho khohsing yagmo dei khe ongmo ni panda wo chung kong bara suh hing ye nai le kau baha khe tong ye chung chini fight, being jebabe chini Tripura no bang ye dokhol khe ye chini joto suh administrative power no chung no democracy ni rule bai khe ye chung no being dopha bang thanngphaimo bai khe, gonotontro hahphaimo dei khe, lugo gbang ongmo dei khe chini sahka wo khe je suson puson khe ye chini sahka khe timo abo ni baoh panda se fight khe nai nangmo panda chung taoh wo unity se nang ou. Are ong bai ye chung joto Tiprasa rao ni baoh panda wo khe ang kau kchaih mchumo le bo se keha ni, taoh, khe taoh ni somoi yo keha bai keha, dopha bai dopha, jati bai jati yo chung phehlai tongma kroi khe, kau baha kau tha khe chung joto chini maimar, chini tangmar abo no se chung saohthaih ye tanglai na hingmo kchaih mchu ou. Abo ni paising khe chung tini bo Mizo Regional Council saingnai rao, Mizo Convention rao no pho no chung joto 1920 tribe khohsingmo deimo ni panda wo joto se brao no pho thanng ye mthaohmai sing khe, khorang kchang bai khe mthaohmai ha sing khe hamnai hing ye ang joto sahka pho pal saing ou. Mami sing khe chung besirbak khe ye chung no mai tong ou, North District ni bsing yo khohsingmo dei khe, chungbu jangkhaoh bai tongmo dei khe ongmo ni panda wo, tini Mizo Regional Council saingnai rao, chini Mizo rao bai khe, khaukchui agare tini Jampui Hill wo tongnai rao ni sahka wo khe waiha waiha khebu road block khe yaphi yo, waiha waiha khebu, ma hing nai, indefinite period ni baoh panda wo hing ye strike khe yaphi yo khe ongmo bai khe ong ye tong ou. Abo dei ma rao no pho chung mangchouh ong ya mani khe joto Tiprasa 1920 tribe rao chung brao no kha kaham bai khe buja ye, chini future ni lama no chung samung yak baha khe tanglai nai ni panda wo hing ye joto ni sahka wo siri ruhphi ou. Khe ong ba ye tini yo chung joto pho no bo aini samo ni uklau wo kro deramo tong hai sing khe khoma khe ni ong thou, akhe chámo bai gothemo tong hai sing khe chung joto yak skang ye joto no pal saing ou. Abo dei khe chini Bru ni gbangma social organization ni leaders kaham rao, akhe chini Bru ni tini intellectual person rao pho no tongpai ou. Brao pho no bodei khe naima rao no, miya khin dei khe naima kauma rao no tui ye jukti kaham ri singmo kroi hing ye chung sising mai ou. Mami sing khe brao ni koyekjon chini boro elaka ni no, brao se abo dei khe tuisa ye, choungsouh ya baohsouh ya khe tanglai tham se ong khna hingma chung. Are khe bo ye, abo mungthaoh ya ye, tini brao ni background rao no nai hai sing khe chung pho sipai bo sroh se brao pho khatungsung ha, tini chung joto bahala hing di se. Are khe bo ye, abo mungthaoh ya ye, brao pho political ni background rao nai hai sing khe, thanngnaima ADC election rao wo, chini raja ni loge se thanngnai na hing ye thanng ye tang ye tongnai rao sei. Abo dei kheno tini ADC yo thangsa ni khorang bai khe ye, sorkar ni government ni power wo phaipaimo ni por wo brao pho no gbangma pod podobi kaham rao wo tang ye tini bazar committee rao hoite, akhe tre tre ADC ni prosason ni development committee rao wo kláisingpai ye tongnai rao se, brao ni bsing yo se koyekjon baihkhouh ye, BNPT se kha ye thanngnaiha hing ye kha thannglai hing ye chung si ou. Are khe ba ye, abo pho chung si yamo brouh pho ongpai ya, chung joto sninglaipaimo brouh rao se. Are ba ye brao thing pho keha kro deramo se ong khna hingma choung ou. Himba are sing pho chung joto Bru manang baoh panda wo mung hamya ong naima dei khe, khaha bai khe kláimo ni baoh panda wo chung aboro mchi snamlaigra na ma hingmo khe, taoh bo dei khe, jate future rao pho onglai ya mani chung joto being dopha keha no se chung 19, 20 dopha jati mile ye pho chung phaingpai ya ong tongmo ni panda wo, chung kau baha kau tha khe tong ya hai sing khe, nungbu Debbarma ni, nungbu Jamatia ni, angbu Reang ni, tre keha bu Kaipeng, tre keha Choroi, Halam, abo dei khe chung jati juda juda, dopha juda juda khe baoh panda gbang ri ye baoh hai sing khe, tre se being chini sahka wo phaingmai nai hingmo ma joto ni sahka wo siri ye, aini kau le ro no pairi ha, joto no khakchang ha, joto no hambai.